Nos encontramos en Bosques de la Hacienda, una excelente ubicación conectado con Avenida Huehuetoca, Cuautitlán Izcalli, donde tenemos centros comerciales y plazas. Es una excelente ubicación y es un departamento de 3 recámaras, área de cocina, sala comedor y patio de lavado con ventilación natural. Si están interesados en este departamento en venta, está disponible para poder aprovechar algún tipo de crédito hipotecario como lo es Infonavit o posiblemente un bancario, y nosotros les podemos ayudar. Mándenos un mensaje y un asesor enseguida les dará más información.